La selva respira con el ritmo de un corazón antiguo. Cada hoja parece observar. Cada gota de agua murmura nombres que nadie recuerda. Dicen que cuando el río está quieto y el aire se espesa, el demonio escucha, esperando que alguien le prometa algo a cambio de sobrevivir. Aquella noche las antorchas apenas alumbraban los bordes del campamento y las sombras parecían vivas. Un murmullo corrió entre los árboles, un llamado ahogado en la garganta de los vivos. Nadie lo admitió, pero todos lo sintieron. Algo había despertado. En la distancia, un tambor sagrado resonó, marcando el inicio del pacto. El aire olía a sangre, a miedo y a culpa. Bajo el resplandor turbio del fuego, los ojos del río se abrieron. Al amanecer, la selva parecía haber olvidado la noche. Los pájaros cantaban, el aire olía a humedad fresca. Pero bajo esa calma latía un silencio distinto. Yara observaba el río sin atreverse a tocar el agua. Sabía que lo que había visto no era un sueño. Cale, sin comprender el peligro, hablaba de regresar al campamento con las riquezas prometidas. Tupana solo murmuró que el río había tomado algo que no devolvería jamás. Nadie respondió. El agua, serena y brillante, escondía en su fondo un reflejo que no pertenecía a ninguno de ellos. Durante el día, las voces cesaron. Solo el murmullo del viento parecía recordar el pacto. Cale buscaba rastros de oro en la corriente, mientras Yara, con el rostro endurecido, recogía hojas para un ritual de purificación. Tupana no se movía del fuego, trazando símbolos invisibles en el aire. La selva, viva y expectante, los observaba desde todos los ángulos. Cada sonido era una advertencia, cada sombra un eco de lo que se había liberado. Esa noche, el aire cambió. Una brisa helada bajó del río, y los insectos guardaron silencio. Yara soñó con el niño sin rostro, parado entre raíces gigantes, sus manos cubiertas de barro. Despertó con un grito ahogado y vio que Kyle ya no estaba en la choza. Solo el sonido del río, profundo y constante, llenaba la oscuridad. Supo entonces que la deuda había comenzado a cobrarse. Cale caminaba descalzo entre raíces húmedas, guiado por un susurro que solo él escuchaba. El río lo llamaba por su nombre. En su mirada no había miedo, solo fascinación. Las luciérnagas giraban a su alrededor como si lo escoltaran hacia el fondo del bosque. Desde la orilla, Yara lo vio detenerse frente al agua inmóvil. No supo si gritar o rezar. La selva contuvo el aliento. El sol apenas atravesaba el follaje, pero Cale ya había desaparecido río arriba. Yara sintió el vacío como un hilo cortado. Sabía que el bosque no lo dejaría regresar igual. Tupana habló sin levantar la vista. El que busca oro en las venas del mundo termina drenado de su alma. Pero Cale no buscaba solo oro. Buscaba olvidar su miedo, su pasado, su promesa rota. Entre la niebla, sus pasos resonaban huecos, sin ecos humanos. De pronto, escuchó su propia voz responderle desde algún punto invisible del bosque. Era él, y no lo era. En ese instante, el cazador dejó de ser un hombre. La selva lo había reconocido. A medida que avanzaba, Cale comenzó a ver señales: aves muertas colgando de ramas, huellas humanas que se desvanecían en segundos, árboles marcados con símbolos que parecían moverse al mirarlos. El aire se volvió más denso. La respiración costaba. Cuando intentó hablar, su voz se quebró. Entonces escuchó un susurro dentro de su cabeza.
devuélveme lo que me quitaste. Cayó de rodillas y por primera vez entendió que no estaba solo. La selva no lo observaba, lo absorbía. En el poblado, Yara intentaba calmar su corazón. Preparó una infusión con hojas sagradas y dibujó un círculo protector alrededor de la choza. Pero mientras rezaba, escuchó pasos fuera. Abrió la cortina de palma y vio a Kael, o algo que se parecía a él. Su cuerpo estaba cubierto de barro, su mirada perdida. «El río me habló», murmuró con una voz que no era suya. Tupana se levantó lentamente, sosteniendo su bastón adornado con dientes de jaguar. «No es él quien ha regresado», dijo el anciano, y la llama del fuego se apagó. El cuerpo de Kael temblaba como si algo dentro de él buscara salir. De su boca salían murmullos en una lengua que Yara no comprendía. Tupana lanzó polvo de ceniza sobre su frente y comenzó a cantar el antiguo canto de los guardianes. Pero el suelo se movió. Las raíces se levantaron como serpientes vivas, golpeando las paredes de la choza. Un rugido profundo retumbó desde el río, y el fuego estalló en verde. En ese instante, Yara entendió que el demonio no estaba fuera, sino dentro de él. Cuando el temblor cesó, el silencio pesaba como piedra. Kael cayó inconsciente, cubierto de sudor. Yara lo sostuvo entre sus brazos, temiendo tocarlo demasiado. Tupana observó el cuerpo y murmuró: «El pacto se completó. No fue él quien lo pidió. Fue ella». Yara sintió un nudo en el pecho. Recordó la noche del ritual, su deseo desesperado por salvarlo de la enfermedad. Había ofrecido su alma al río sin comprender el precio. Ahora, ¿el demonio tenía derecho a ambos? La noche volvió con un peso distinto. Yara despertó al oír el llanto del niño. Sin rostro, un sonido que parecía provenir del río y del interior de su pecho al mismo tiempo. Afuera, la luna se reflejaba en el agua, pero el reflejo no mostraba el cielo. Mostraba un rostro humano, líquido, distorsionado, que se movía con vida propia. Tupana encendió una antorcha y trazó un círculo de fuego alrededor del campamento. «Él ya está aquí», murmuró. Yara cayó de rodillas, recordando cada palabra que había dicho frente al río, su promesa de amor, su error. En el aire, el demonio pronunció su nombre con voz de agua rota. El aire se volvió denso, casi sólido. De entre el agua surgió una forma que no era ni sombra ni cuerpo. La voz del demonio habló desde todas partes, con tono suave, casi paternal. «Tú me llamaste, mujer, tú ofreciste lo más puro que tenías. Ahora, cumple». Yara sintió un frío que no era de este mundo. Kael, aún débil, se arrastró hacia la orilla, suplicando que lo dejara pagar él. Pero el río no escucha súplicas. Solo cumple pactos. El agua se alzó como un espejo que respiraba, y del reflejo emergió una mano que buscaba la suya. El rostro de Yarkura se definió por fin. No era un monstruo, sino una amalgama de los rostros que la selva había perdido: ancianos, cazadores, niños ahogados, todos los que alguna vez buscaron más de lo que debían. Yara comprendió que el demonio no era maldad pura, sino el recuerdo vivo del desequilibrio, pero era implacable. Kael gritó su nombre y su voz se ahogó bajo el rugido del río. El agua se curvó, atrapándolo entre olas que no obedecían al viento. En el fuego, los ojos de Tupana reflejaron la misma forma, el rostro del agua mirándolo todo. Yara corrió hacia el río, rompiendo el círculo protector.
La antorcha de Tupana cayó al suelo, apagándose en el barro. El agua la envolvió en un abrazo gélido, y el mundo desapareció. En su mente, vio su infancia, su madre enseñándole a hablar con los espíritus del bosque, y luego, el momento en que rompió la ley ancestral. Todo lo que tomas del agua, debes devolverlo, escuchó. Entonces entendió su ofrenda. No era su vida, sino su recuerdo. Yarkura no quería su muerte, quería su historia. La selva solo se alimenta de memoria. Cuando Yara emergió del río, el amanecer teñía el cielo de rojo. Kale yacía inmóvil, respirando apenas. Tupana sostenía su bastón sobre el agua, cantando por última vez el nombre del demonio. En la superficie no quedaba ningún reflejo. Solo calma. Pero Yara no recordaba su nombre, ni el de Kale, ni el del río. Miraba todo con ojos vacíos, como si su alma hubiera sido lavada. El precio estaba pagado. La selva volvía a dormir, con un nuevo guardián entre sus raíces. Durante 3 días, el río guardó silencio. Ni un pez se movía, ni un pájaro cantaba. Yara cuidaba de Kale, que aún no abría los ojos, mientras Tupana quemaba raíces amargas para mantener alejadas a las sombras. Pero la selva ya no era la misma. Cada árbol parecía tener un rostro, cada viento traía murmullos. Por la noche, Yara escuchó una voz entre los susurros, era la de su madre, muerta hacía años. Hija, lo que devuelves no se pierde, se transforma. Entonces comprendió que el demonio no había robado su alma, la había fundido con la memoria del bosque. Ella ya era parte de la selva. Kale despertó entre espasmos. Su mirada buscó a Yara, pero no la reconoció. ¿Dónde estamos?, preguntó con voz ajena, como si hablara desde otro cuerpo. Tupana se acercó. Lo observó con tristeza y dijo: «El río te dejó vacío, muchacho. Lo que queda de ti ya no te pertenece». Kale lloró sin saber por qué. Yara quiso abrazarlo, pero al tocarlo, un dolor antiguo la recorrió. Vio en su mente imágenes de los que murieron antes, los mineros, los cazadores, los forasteros, todos atrapados en un ciclo de codicia y pérdida, todos pidiendo libertad. El bosque lloraba a través de ellos. Esa noche, Yara caminó sola hacia el río. La superficie reflejaba estrellas que no existían en el cielo. Cada punto de luz era un recuerdo atrapado. Escuchó risas de niños, llantos, cantos antiguos. «Yo también fui parte de esto», dijo en voz baja. En respuesta, el agua tembló y mostró su propio rostro, multiplicado en 1000 formas distintas. Todas lloraban. Detrás de ella, Kale la siguió tambaleante, con la mirada vacía. «No tengo nombre», murmuró. «Nadie lo tiene», respondió ella. «Solo el río». En ese momento, el bosque entero pareció respirar al unísono. Tupana sabía que el equilibrio estaba roto. «Para cerrar el ciclo», dijo, «alguien debe volver al agua por voluntad propia». Yara lo miró sin miedo. «Si me hundo, callará la selva». El anciano sonrió con tristeza. «No, hija. Solo aprenderá a cantar distinto». Ella comprendió entonces que no había castigo, sino transformación. Kale quiso seguirla, pero su cuerpo era solo un eco. Su alma ya estaba entre raíces. Cuando Yara se internó en el río, las aguas no rugieron esta vez. La recibieron con un suspiro, como si reconocieran a una de las suyas. Cuando el amanecer llegó,
la selva sonaba diferente. Las hojas murmuraban palabras que Tupana nunca había escuchado, pero entendía con el alma. El río estaba sereno. En la superficie flotaba una trenza negra, la de Yara. Cale se arrodilló, llorando sin sonido. «Ahora ella vive en ti», dijo Tupana. Cale levantó la vista, y por un instante, el reflejo del agua mostró a Yara sonriendo desde el fondo. La selva había recuperado su equilibrio, pero a un precio que nadie se atrevería a repetir. El eco del dolor se convirtió en canto. El bosque amaneció cubierto de neblina espesa, como si la selva respirara lentamente después del sacrificio. Cale caminaba sin rumbo, guiado por una voz suave que lo llamaba desde el agua. No era el demonio, era Yara. Su presencia llenaba el aire, su canto se mezclaba con el zumbido de los insectos. Tupana lo observaba desde lejos, sabiendo que el tiempo del hombre estaba llegando a su fin. «Ella no murió», murmuró. «Solo cambió de forma». Cale, con lágrimas y lodo en el rostro, cayó de rodillas y prometió entregar lo que aún tenía su nombre, su cuerpo, su último recuerdo. La ofrenda había comenzado. Cale encendió una pequeña fogata frente al río, siguiendo las instrucciones que Tupana murmuraba en una lengua antigua. Sobre las brasas colocó fragmentos de piedra, semillas y un colgante que perteneció a Yara. «El río recibe solo lo que se entrega sin miedo», dijo el anciano. Cale cerró los ojos y vio destellos el momento en que conoció a Yara. La enfermedad, el pacto sellado con su desesperación. Entendió que nada era casualidad. Todo había sido llamado por su culpa. Con voz quebrada, pronunció su nombre completo y lo ofreció al viento. En ese instante, el río respondió con un leve temblor. El agua comenzó a elevarse lentamente, formando una espiral luminosa. Del centro emergió el rostro sereno de Yara, compuesto por pétalos, hojas y luz. Cale no sintió miedo, solo una tristeza dulce. «La selva ya no te odia», dijo ella, su voz resonando como el canto de 1000 pájaros. «Pero no puedes quedarte». Cale asintió, comprendiendo que el perdón no implicaba redención. Tupana golpeó su bastón contra el suelo 3 veces, sellando el rito. El aire vibró y el bosque entero pareció inclinarse ante el sacrificio. El canto del río cambió. Ahora sonaba como un latido. Cale sintió su cuerpo desvanecerse, cada célula disolviéndose en aire húmedo. Tupana lo observó con respeto. Se entrega como hombre y renace como guardián. Del agua surgieron raíces que envolvieron lentamente a Cale, sin dolor, como un abrazo antiguo. Su respiración se mezcló con la brisa. Yara lo miró una última vez, con ternura, antes de fundirse completamente con la corriente. El bosque había aceptado la ofrenda. Por fin, el silencio volvió, pero ya no era un silencio de muerte, sino de plenitud. El fuego se apagó, y el río continuó su curso sin rastro de sangre ni lamento. Tupana recogió el bastón, lo hundió en la orilla y dijo: «El agua tiene memoria, y esta vez recordará la compasión». Desde el fondo del bosque llegó un soplo cálido, como si la selva respirara en paz. Donde antes estuvo Cale, creció un árbol joven con raíces que brillaban bajo la tierra. En su tronco, la forma de 2 rostros entrelazados.
Yara y Kael, uno solo con la selva. El amanecer trajo una calma falsa. El aire olía a metal, y el canto de los pájaros cesó de pronto. Tupana alzó la vista, las nubes giraban en espiral sobre el río, oscuras y pesadas como humo. El agua empezó a hervir sin fuego. Desde el fondo emergía algo más antiguo que la culpa, más vasto que la muerte, Yar-Kura en su forma completa. No era solo un demonio, sino el pulso de la selva enfurecida. La deuda no termina con la carne, murmuró Tupana, sino con la raíz. A su alrededor, los árboles comenzaron a retorcerse, liberando rugidos como si tuvieran pulmones. La devoración había comenzado. El suelo se abrió en grietas que vomitaban vapor. Del interior surgieron sombras con forma de los antiguos cazadores, hombres sin rostro, víctimas de su propia codicia. Tupana avanzó hacia ellos, sin miedo, golpeando su bastón contra la tierra. «Tomad mi carne, pero dejad su memoria», gritó. Las sombras se detuvieron. De la grieta emergió un resplandor verde, envolviendo al anciano. En ese instante, su cuerpo se fragmentó en miles de luciérnagas, dispersándose por toda la selva. El último guardián había sido absorbido por el bosque, devolviendo su espíritu a las raíces que lo vieron nacer. La selva rugió con furia. Troncos gigantes se desplomaban, serpientes emergían de las raíces. El viento cortaba como cuchillas. En medio de la tormenta, del agua resurgió Kael, renacido. Su piel brillaba como corteza húmeda, sus venas llenas de savia. No hablaba con palabras, sino con un canto gutural que hacía vibrar el aire. Desde el fondo del río, la voz de Yara lo guiaba. «No destruyas, purifica». Entonces, Kael extendió los brazos y el río se elevó en un muro de agua y luz, envolviendo al demonio. La naturaleza devoraba su propia sombra. El rugido del demonio se convirtió en un lamento. El agua ardía con fuego azul, y los cielos se abrieron, como si el mundo respirara por última vez. Las raíces que antes asfixiaban comenzaron a florecer. Los árboles sangraban savia dorada. Kael gritó, pero su voz ya no era humana. Era el eco del río. Cada palabra que pronunciaba se convertía en luz. Yara apareció entre los reflejos, extendiendo su mano hacia él. «Es tiempo de soltar». Kael sonrió, y su cuerpo se deshizo en millones de hojas que el viento arrastró. La selva lo aceptó. Finalmente en paz. Al caer la última hoja, el silencio fue total. La selva estaba intacta otra vez. Los animales regresaron, las flores abrieron sus pétalos, y el río fluyó con calma. Donde antes hubo caos, ahora había equilibrio. Yar-Kura no desapareció. Se hundió en lo profundo, dormido, esperando otro pacto, otra era. Entre las raíces del nuevo árbol sagrado, el agua susurraba nombres Yara, Kael, Tupana. No como víctimas, sino como guardianes eternos. La devoración había purificado el bosque. La naturaleza había reclamado lo suyo y lo había perdonado. El amanecer llegó sin estruendo. Solo el rumor suave del río, limpio, libre de voces. Las aves regresaron con cantos nuevos, y la bruma se alzó como un velo que se disuelve. Donde antes hubo fuego, ahora crecían orquídeas. Yara, en forma de reflejo, observaba el bosque desde la superficie del agua. Su rostro era parte del cauce, su respiración el viento. Desde el fondo, una voz le respondió, la de Kael, tranquila, fundida con la corriente. Todo lo que fue dolor, ahora es raíz.
En la orilla, el bastón de Tupana descansaba clavado en la tierra, cubierto de flores. La selva dormía, despierta, soñando a sus guardianes. Los aldeanos que regresaron meses después no hallaron rastros del campamento. Solo el árbol sagrado, inmenso, con raíces que parecían brazos humanos. Dicen que cuando el viento sopla, el tronco canta con voces mezcladas, antiguas y dulces. Ninguno se atrevió a cortar sus ramas. Algunos dejaron ofrendas, otros huyeron con miedo. Pero una niña se acercó al río, tocó el agua y susurró un nombre que no conocía. El reflejo del agua sonrió. Así comenzó la nueva leyenda, el río que devuelve lo que se entrega con amor. El bastón de Tupana se hundió lentamente entre las raíces, como si la tierra lo reclamara. Desde el centro del árbol emanaba una luz tenue, respirando al ritmo del bosque. Los animales se acercaron sin miedo: jaguares, guacamayos, serpientes, todos bajo el mismo silencio. En los ojos de cada criatura brillaba un destello humano, una chispa de memoria. El equilibrio ya no dependía de hombres ni dioses, sino de la escucha. La selva, viva y consciente, guardaba el recuerdo del pacto, no como advertencia, sino como promesa de respeto. Al caer la tarde, el río volvió a reflejar el cielo en calma. Las nubes formaban espirales que recordaban antiguos símbolos, y el viento trajo de nuevo la voz de Yara. El agua guarda lo que amamos, y lo devuelve cuando aprendemos a escuchar. La niña del poblado se inclinó y vio en el reflejo un rostro joven, sonriente, igual al suyo. El eco se convirtió en canto, el canto en silencio, y el silencio en verdad. En algún lugar, entre raíces y corrientes, Yara y Cale dormían, soñando la eternidad. La noche cayó una última vez sobre la selva. No hubo demonios, ni cantos, ni fuego. Solo el rumor del agua y el latido del mundo. La cámara se eleva lentamente, mostrando el vasto mar verde que late bajo la luna. En el corazón del bosque, el árbol sagrado brilla con una luz suave, como una respiración. Un último susurro se oye antes del silencio total. Nada muere en la selva. Solo cambia de forma. La pantalla se funde en negro y el río continúa su canción infinita.